Babaingi ni batariritie kurega kung'anirwa kwao nyuma ya Rais Ruto kwoneka kwebera gucokia kiuria kiegie gucwira ntaira thina cia miraa kiri rwaria rwa mwanya na nyomba cia nteto cia Kirimara. Weru TV iri oho nkuruki ni batariritie mwerekera jumwega kiri waki bwa ndagata ya Nithi, untu butigite babaingi na biuria bibingi nkuruki ya macokio. Abunge nandi ni boritwe kwiringanira amwe na kinya guketha kumania na Rais Ruto gukonia mathina jaja. Boniface Mwongera ari na riboti cia ruruku. My brother from Weru. Yes. Na mung'ana jumunene jwa Meru naju ibati beciuria biuria niki Rais Ruto kirikaro na andiki ba nteto ntuku ya goro ruti rwa Sagana aronekanire akiebera biuria biria aroritwe na biria birari bia maana kiri mugongo jwa Meru na inya nkuruki biria birari na ubatu bwa gucokerwa macokio. Umetaja mambo ya miraa. Sijui kama uko na habari kwamba tunavyoongea hivi sasa, shirika la ndege la Ethiopia Airways limewacha kubeba miraa ambayo ndio ilikuwa inabeba miraa kwenda Israel, kwenda Sierra Leone, I think. Rais Ruto narakebere na mwakinya kwethirwa akirikanwa kaju gakanene, aethia atiraigua. The miraa issue, the miraa issue, please. Na gucokererwa kairi, matu jaura buru. Miraa issue, please. The miraa issue, kindly. Ja, bono buting'ani, kiuria kia ndara cia Nithi kirari kio batu kiri mwongo jwa Meru, kuma Thuchi mwanka Ntonyeri, na inya nkuruki, kiri atumiri bonthe ba barabara iu. Mpaka leo hakuna kitu ambacho kimefanyika kwa Nithi Bridge. Ulikuwa umepromise kwamba in 100 days itakuwa imeanza kujengwa, ukakuja tena ukasema in 6 months itakuwa imeanza kujengwa. Mpaka leo, Mheshimiwa Rais, hakuna kitu kimefanyika, na watu wanakufa. Real people are dying at Nithi Bridge. Na mnaku, ama kwethirwa nethirite obisine kwa miaka 2, na niji nteto iji, gicokia kio Rais Ruto kirari wirane, na wirane bungi, akathithia nteto. If you speak to Kungu of KeNHA, they will tell you the plan. Or you ask, if you speak to Mbugua, the PS for roads, he will tell you we have a way of doing that bridge. Rekodi nacio, kuma kiri obisi ya thirikari weka rekodi cia mantu ja ikuo, nithiritwe ikionania nkuruki antu 17 bithitwe batutigite kiri ndaraja ja Nithi, untu buria ukarikana bubwega, na ugite kiri ntuku cia 100, akethirwa akithithia ndaraja iji. And the particular media person who asked that question told him that it is real lives, if I understood the question, real lives of Kenyans that are lost on that bridge. And he just made that we have a quotation of 5 billion, another one of 50 billion. So maybe I would want to tell him to prioritize that. Na ntumiri ya muthia kiri atongeria bonthe ba kaunti ya Meru, na inya kaunti ya Tharaka Nithi, kuma kiri senator jwa Murang'a Joe Nyutu. The Meru leaders can do better, talk more, pressurize William Ruto more about Tharaka, about Nithi Bridge to save the lives of our people. Even if he will not do any other project because he's not likely to, that at least he does Tharaka Nithi Bridge. Ripotera Ntoshoro TV, kuma aja king'inang'inene kiria ki mucicio Nairobi, mbita Boniface Mungera.